Piştî îmanê en mesela muhim û mezin nimêj e misilmanên ezîz. Xwedê Teala Azza we Celle Qur'anê de gelek ayeta de dibêjitin illellezîne amenu we amilu salîhatî. Wextê behsa wesfê însanê misilmanê dikir bêje wa ewilî îmanê bi Xwedê Teala Azza we Celle înan diye û paşê dibêjitin emelê xwe yê salih tînin cih. Yanî îman û îbadet Xwedê Teala jêk neqetandiye. Çi zemanê behsa îmanê kiribit paşê mutleqa Qur'anê de Xwedê Teala behsa îbadetî kiriye pişî îmanê re. Uca em bêjê heqîqeta en ya mezin nimêj e. Ji ber çi seydayên me gel li ser nimêja ser dikinin, we'za de, dera de, daîma behsa nimêjê dikin. Wextê çin mehra hin gênca çêdikin, em taybetî özellikle em bêjî wiha ji nimêjê xwe hebin. Çima ev qas seyda behsa nimêjê dikin? Mesela vê nimêjê hinde çi ye? Gelek îro nêv misilmana de û yên nimêjker pênc wext nimêj bikitin kêm bîne, ehemiyeta wê, cizayê wê û wextê biçe huzûra Xwedê Teala Azza we Celle de çi yê bê pêşga me, me hê ev wa henê tam fêm nekiriye, ji ber wê çendê îro gelek misilman navê we misilman lê belê pênc wext nimêj heyata we de nînitin. Derheqê evên nimêj nekin Xwedê Teala behsa ezabê wê Qur'anê de du ayeta de behsê dikin. Yê terku salat yê nimêj nekitin. Ev henê ayetin haşa negotnê me ne. Ayeta ewil kî ge? Sûreta Meryem ayeta 59 de Xwedê Teala dibêje فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا. بجه پاش نسلک ولی هات تابع شهوت خو بینه. یعنی شهوت و نفس و چه بخوازتن؟ اف نسل هنه وید خوازتن. شهوت و ورک بتن بیجتن تپه کشتا چی سحاری حتی واری ریشه وی کرگی چیه؟ رین سر تلفن کجا از خواره که پیدا که از خوابینم از پر زنای بکم چه غوسی که کجا از بکم هنا النفس خواه تطبیم بکم گرچی به عینی ولی بجیه تابع شهوت خواه و نفس خواه ببن یادی چند بیجتن یه نمیجا خواه زایی بکن بیجت جه و انسان هنید بچه فسوف یلقون غیا جه و بیجتن غیایه. امام ذهبی رحمت الله علیه کتاب کبایر داد بیجتن غیات بیجتن دولک یا جهنمیه بیجه اوقا حرارت و زیده جهنم روژه 70,000 جارا بیجه یا ربی دمش فی آگره هنه محافظه بکن اوقا بیجتن عذابک مازن پیشگاه و کسا ده او تابع شهوت خود بتو پنج وقت نمیجه خود زاید کتن نمیجه خود ترک کرین. آیت دی چیه؟ سورت مدثر ده خود تعالی بحثت که بومد بیجتن طبقه یا جهنمه هیا ناوه و سقاره اهل جنت و ام بیجی پارزوان جهنمه بگجی جهنمه مالک چت بیجه و ما سلککم فی سقر هوا سریه دنیای هوا چه خطا و گناه کرده حتی این هاتید فی آگریده نف آگرک مازنه آگرک عجیبت بیجتن برسه بابا اول چیه؟ قالوا لم نکو من المصلین ام نشوای نمیش کردی سریه دنیای ما پنج وقت نمیشه خواه ند کرد ام بوی خود تعالی ننچوی سجده جبر وی چند ایرو خود تعالی فی عذاب هنل دمه و بهول جاب خوال دمه. اف هر دو آیت هنه گل مسلمانا بحث عذاب جهنمت کتن یه ترک صلات بدن. والله گوره آیت و حدیث از کلمه هنه گل جارات بیجم انسان حیات آویده پنج وقت نمیش نبد چه قابل نمیش خواه اینجی بکن بچتن نمیش عیدجی بکن و روزگاجی بگیره زکات جی بده صد جارا چو بتن حاجه جی بر بر بیت دعا کرده بت و استغفار جی خواسته بد دست فقیر و جار و بلنگاز و غریبان و یتیم و را جی گرته بد چقا خیره بکتن اگر پنج وقت نمیشوی نبتن گوره و هر دو آیتا جه و اول جهنمه جره خلاص بینی نینتن بر چنده گلک علما گوره و آیت و حدیث هنه وک ابن حنبل احمد ابن حنبل مثلا گوره و حدیث ها چه بجه بجه این بین الرجل و بین الشرک و الكفر ترک الصلاه بجه نه بین شرک و کفر ده و یه انسان و ایمان و ده چه هیا ترک نمیشه هیا هاش بر احمد ابن حنبل گوتیه قول کیوی görüşü دیوی گوتیه یه ترک الصلاه بدن کافرت بجه دین جی در خستی قول دی پشت امام شافعی رحمت الله علیه بتن سیدای بید بجد نخه ناچو کفره هگش تنبلی به این کار نکتن بجه اگر خیره نکت و به نفسا خواه بچه تو نکت بجه هنگه گناهکارم لبل بجتن جهوی اول جی جهنمه. Ew însanê pênc wext nimêj terk dikin. Veke hedîsêkî de Resûlê Xwedê dibêjitin wextê eft roja qiyametê biçe huzûra Xwedê Teala Ezze we Celle emelê ewil jê bê pirskirin çi ye nimêja wî ye. Bêje heger nimêja wî rast bit vekî hoj vê kelîmê hebin. Min negot bêje heger nimêja wî bikir. Bêje heger nimêja wî rast bitin. Rast bit çimku hine hene dikin ji bo riyayê dikin. Hine hene dikin xelet dikin. Hine hene dikin nexweş û tê de dikitin. Bêje heger nimêja wî rast bitin îşê wî hemî hêsanî qolayî çi be. Bêje heger nimêja wî ne rast bit veke nabêje nekir. Yê nekir ji xwe danî kî dê? Danî milê cehennemê. Ayet gotiye, hedîs gotiye. Bêje heger nimêja wî ne rast bit emelê wî yê dî wek tozê lê dikitin nêvçavê wî bit. Bêje heger kêmasî farzê wî de hebit, nimêjker e û lê belê cana kêmasî kiriye, nimêjeke wî ser çûye, ji bîr kiriye qeza bikir, Unzuru li ebdin min tetewu'in bêjitin. Bêje hingê Xwedê Teala dibêje vekin wî evdê min nimêjê sinnet kirîne pêşka farzê û piştî farzê, bêje wextê sinnetê wî hebit, ew kêmasiyên wî yê farza pêwa sinneta tê temamkirin. Ji ber wê çendê ev nimêjên pêşka farzê û piştî farzê jî hemkî gelek mihim in, kêmasiyê farzê me giritin izna Xwedê. Îca lazim e însanê mu'min haş pênc wext nimêjê xwe hebe. Gelek dibêjin Seyda wala ji dilê min de nayê ez vê nimêja henê bikim. Yanî lazim e ewil bikeve dilê min de hîn çiş min bikî jî dibêje ez nikare bikim. No hin tişt ji dilê me jî neyê em mecbûrî hin tişta bikî. No Xwedê Teala ev nimêj ser me farz kiriye pênc wext belê. Wextê em bêjin zarokî kiyê xwe here bo min şûşekê av bîne. Kurê min, keça min wê heynê bêje min, Ya ba Xwedê niho ji dilê min nayê ez rabim biçim şewara şîşekê av bînim. Ka heta carê dî bêhnigê dî ew bavê çi wî kurî kir, çi keçê kir? Belku deh tişta jî bêjigê tiştên xelet û rabe danigê jî. Xwedê Teala dibêje te bike, te dibêjî ya Rabbî nexe ez niho nakim. Ya Rabbî ez nayê huzûra te de. Ya Rabbî ez ji te re nayê secdê. Em pê ezmanê xwe newêrî vê bêjî. Niho em nika vê bêjî, em bêjî wallah nimêj nakim, nimêja çi heye hûlê bêjit û biçin kufrê jî zeh bîne. Lê belê ew ên îman dilê we de heye, ji tembeliyê nimêja xwe nakin, vê tiştê pê ezmanê xwe nabêjî. Lê belê pê halê xwe yê bedenî çi dibêjitin? Xwedê dibêje warke'u wescudu, ji we re bû min rikû û sicdê bike, tu dibêjî ya Rabbî ez ji te re nayê rikûyê. Ez bû te nayê sicdê. Ez ê bû patronê xwe çim sicdê, ew çarda 15 milyar meaşê li di min û dike zigê min de, ez ê jê re wek evdgê siharê heta êvarê ez ê jê re şixulim ber emrê wî bim û çi bêje min ez gotinayî nayê xididû, lê ya Rabbî tu çi qat ev xizîna dinyayê dabe min, dest û çav û lingê ezayê laşê min te dabe min, ev nîmetê te dayî min jî, ya Rabbî ez ji te re nayê sicdê. Ez ji te re nayê rikûê. Însanê terkusalat xwe dibêje Xwedê Teala Ezze we Celle. Bi bedenê halê xwe. Ya êk patronê me bidin, dikare pê wî meaşê bide me holê haşa me bikire jî, hinek welê însanên bêqelîte hene û em ne wêrî xeletîgê bikî, welew kî em xeletîgê bikî em cih de wê xeletiya xwe rast dikî, lê belê emrê Xwedê Teala Ezze we Celle em danî milgê, het ku Xwedê ev kelîme ev gotin negotî me. Sûreta Baqara ayeta 45 de Xwedê Teala dibêje, Westeînû bisabrî wessela we inneha lekebîretun illa alel xaşiîn. Pê sabrê pê nimêjê harîkariyê ji me bixwazin dibêjin. Nimêj bêjitin encex biwa însanên hirmeta wa rêza wa saygiya wa ji min re ney biwa giran tê. Wekî Xwedê Teala çi dibêjin? Ew ê saygiya wî ji min re ney nimêj bûyî giran tê dibêjitin nayê huzûra min de. Îro rêz, hirmet, teqdîr, saygi ev tiştî gelê mihim e ne? Wextê way bêhnga dî me gotî mirov îşçî gibit, mirov saygê nede patronê xwe, hante memûr bî ji xwe, ziravê memûra ji xwe qetî, wextê holê amirê we tişkê bêje we, bêje em ê ji wezîfeyê avêjtin û xeletiyên we jî xwe ker dikin, ew em bêjî memûr xeletiyekê bikin, amirê wî bêjitin hê hê carek dî vê xeletiyê neke, ez ê te ceza bikim. Ew memûrê welê ha ji xwe bimînitin, carekî xetayekê nekit, Da ji wezîfe neyê avêjtin, da ew miaşê wî ji destê wî de nederkevitin. Û zarok mecbûr e hirmetê saygiyê bide deybavê xwe. Wextê hînçî eskeriyê di bila esker bila hirmetê saygiyê nede qumtanê xwe kayê çi bîne serê wan. Yanî ev qanûna dinya ye. Wextê êk xwey meqam û mevkî bitin, êk ji me master bitin, lazim e hin însan ser serê mirov bit, mirov jî saygiyê hirmetê bide vay henê. Xwedê Teala vegê. Wextê ev ên dinyayê de qumtanê me bi, deybavê me bi, Serokê me bi, patronê me bi kî bin? Wextê bêje me bira saygısız, carê dî vê xeletiyê neke, ê ezmanê xwe dirêj neke, carêk dî em ê tirsê em wê xetayê nakîne, em bêje qusîra efû bike. Xwedê Teala dibêjitin cemî'ê kaînatê hemiyê ve inneha lekebîretun illa alel xaşi'in. Ey ew ên terk û salatê ne nimêj ker. Bêje heger tu nimêj nekî tu saygiyê nadî min, nadî min. Yanî tu qarşiyê Xwedê Teala de bêrêz î, bi hurmetê nadî emrê Xwedê Teala. Lazim e ew ê terk û salat, ew ê pêş wext nimêj nekitin. Nimêj ne ew e hema yanî elhamdulillah em van rojê înê em tê mizgeftê elhamdulillah ji xwe nimêj û înê nayê terkkirin bila ser çava lê pênc wext nimêj wellahî gelê mihim e. Yanî Xwedê Teala 24 saet yê dayî me em nikarî saet kê bidî Xwedê Teala Azze we Celle ya. Yê ev zeman dayî te yê ev wext dayî te Xwedê ya Xwedê. Kê bêje patronê min nahêle ji xwe nimêja înê wextê hine we dibêjin. Yanî qey yê wî rizqî bidin te patronê te ye. Beriya niho min gotiye gel cara jî li wa milal vê dê wê rojê min got gênc vê dê jî min got çi nimêja înê. Got seyda patronê min ez nê nadin dibêjim mişterî gel gin. Lazim e tu li vê dê bî. Xwedê Teala çi dibêjit? Ya eyyuhellezîne amenû îzâ nûdiye lissalâti min yewmil cumu'ati fes'ew îlâ zikrillâhi ve zerûl bey'. Ey ew kesê îman înandî. Wextê roja înê melê bang da mezinî gozê hewayê kir got werin, werin zikrê Xweda Ezze we Celle ji dev ticareta xwe berdin ve zerûl bey'. Ticaretê bihêle Xwedê Teala ew rizqê bide te ji wê xêrtir e dibêjitin. Wallahu xeyrur raziqîn. Ew rizqê wê saeta roja înê te kar kirî ka sed bi sed milyone milyare deh milyare bila çi qabe bila ew bidin. Xwedê dibêje ji bo riza min bihêle miqabilê wê ez ê pitir bide te lê belê ew ê patron dikana xwe nagirin. Yê îşê xwe dewam kir dibêje ez ticar im mecbûr im û yê bi sebebê wa gênca jî ew ê îşçiyê wa û neyên nimêjê xwe nekin. Ew ê îşçî lazim e çi bikit heger patronê wî qebîl neke roja înê biçitin nimêja xwe bikitin. Heger iznê neditin yê ji wî îşî derkevitin, farza ji wî îşî derkevin. Çunku miaşê wî jî heram it bitin, nimêja wî ya înê jî çitin. Resûlê Xwedê aleyhîsselatu wesselam bêje ew kesê sê nimêjên înê ser hev du terk bikitin, qelbê wî tê muhirkirin, kevi sinfa minafiqa de dibêjitin. Vêca hin minafiqê diyê derketî, bêje seyda ne ez di xutba nayê, ez xutba sêyê tê. Şayî veyê jê xilas bi. Bêje ez di duên ewil nayê da gûrê vê hedîsê şaş nebim. Ya seyê tê dîsa di du dînayê dîsa ya seyê tê. Bêje mane hedîs wê lê gotiye. Bêje ev yani tam kevine neûzû bîllah wa sinfa de. Wa tu yanî haşa tê Xwedê xapînî. Tu xwe dixapînî. Bêje lazim e nimêja înê îca neyê terkirin. İbnül Qayyim rahmetullahi aleyh bêjitin bêje rojgê çûn ni zalamik ber û mirnê gotin la ilahe illallah telqîn kirin newî sekeratê de ye zalam. Got filan qumaşê min mitroyê ev qo fiyetê wê ev e. Şaş man. Got filan kes bêje la îlahe îllallah tê bimirî. Êdî paşê re gotinê got ev tu çi dibêjî? Got filan qumaşê min mitroyê ev qo erzan e. Got ev kelîma henê tekrar kir, dibare kir heta rihê xwe teslîm kir. Îbnul Qeyyîm paşê ji bo zalimo pirs kir got qey ev çi ye hûlê heta rihê xwe teslîm kirî hinde hewel nigotê la îlahe îllallah lê belê ev kelîma henê nebî nasîbê wî. Got ya îmam ev ê henê êk ticar bî qumaş difiroş. Wextê nimêja înê jî dihat, viyê henê digot mane ez zalamek ticar im kî yê li ber dikana min be? Wallah ez nika biçim nimêja înê. Ez nimêj nakim. Ha got ew însanê heyata xwe ser çi derbas bikitin bila nefesa xwe paşiyê de bila hêviya la îlahe îllallahê nesekinin nabe nasîbê wî dibêjitin. Îca însanê terka nimêja înê bikitin Wellahî gulê va hedîsê henê îşê wî zehmet e û ezabeke mezin pêşkeva kesa de ye. Mesela derheqê nimêja êvarî de Resûlê Xwedê dibêje Ellezî tefûtuhu salatul esrî keennema wutira ehlehu we malehu. Bêje ew kesê nimêja xwe esrê ya êvarî terk bikit hec ku malê xwe hemî jin û zarokê xwe hemî û terk kirî qeyb kirî bêje welê musîbetek mezin e hatî serê wî. Ew ê nimêja xwe êvarî veke terk bikî tehdîd jê re heye. Dîsa hedîsek dî de dibêje men tereke salatel esrî feqed hebite e'malehu. Bêje ew ê nimêja xwe êvarî terk bikitin emelê wî hemî boşêl çi dibêjin. Emelê wî boşêl çi din. Hin ulema ev hedîsa henê zahirî jî fêm kiriye. Gotiye rast e emelê wî boşêl çi din. Hino gotiye hin ulema pitirînê ulema hû gotiye lê. Bêjin ne ev hedîs tehdîd e. Yanî qenciyê wî yê diyê kirî naçin lê belê xêra wê kêm dibe hinek dibêjin. Ha ji ber wê çendê lazim e mirov ehemiyetê bide pênc wext nimêjê xwe. Wala seyda ez çara dikî lê ya sibê kêm û nake ez narabim. Ma te her gav narabî. Heger te alarma xwe çêkir saet 11 12 te razê tu bêjî malbata xwe ka kî di malê de ye tu bêje wa min rake bi îznîllah te rabî. Heger carek çawa bi tu wastayî bi tu mavî xew de te seh nekiribit tu jê ne mesûlî tu mayî xew de wextê tu ji xew rabî te wê nimêja xwe çi demî bit tê qeza bikî. Kefaretê vê ev e. Lê wela ez saet heta didu didu nîvê mînim hişyar ez ê alarma xwe jî çêkim dika saet çarê çar û nîvê rave nimêjî. Tu çawa rabî? Tu ji xwe wastayî te îşçî pê çi saet xew zehmet e tu rabî nimêja xwe a sibê. Veja lazim e însanê mu'min ehemiyetê di pênc wext nimêjê xwe. Çunku yê pênc wext nimêj bikitin jê re mizgînî heye. Me behsa ev xwe ezabî kir, ev ku hinek bêje ma seyda me tirsînî ca behsa mizgîniyê nakin, em nimêjkerî, em ne terk û salatî belku hinek dilê xwe de we bêjin. Resûlê Xwedê dibêjitin, Men hafaza ala salawati l-xemsi ruku'ihinne ve sucudihinne ve wudu'ihinne ve mewaqitihinne ve alime ennehunne haqqun min indillahi dexele l-cenne. Bêje ew kesê pênc wext nimêjê xwe muhafaze bike, destmêja xwe taze bigire, sicda xwe û rikûa xwe taze bîne cih, bizane ev pênc wext nimêje Xwedê jê re farz kiriye, dexele l-cenne, ew ê bi daxilê cenetê bide. Heger kufir, şirk li ser îmana me nebit misilmanên ezîz, pênc wext nimêj hebitin, bi îznîllah Xwedê Tealeyê di xatirê vê muhafazakirina îmana me yê gunehê me jî efû bikitin. Gelek gunehê me kirî xatirê van nimêjên me û îbadetê me tê efûkirin lê belê me hajê nînitin. Hinê bêjin Seyda, erê tu hûlê dibêjî ne hine hine pênc wext nimêj jî dikin lê belê faîzcî ye, heramker e, Bêbextiya te vêjin xelkê fitneciyê mehela me, kulana me, sûka me ji xwe ev zalamê heye. Tê pişte pênc wext nimêj bikin çi ye? Hene jî wer dibêjin. Xwedê Teala Qur'anê de dibêjitin Inna salate tenha anil fahşai wel munker. Bêjin nimêj men'a hewa fuhşiyat û ji guneh û xeretiyat bid. Ê evê yek pênc wext nimêj dikit lê belê eynî fuhşiyata xwe dewam dikit. Ê ma haşa xeta sûcê nimêjê ye? Nexêr. Xetayê wî însanî ye ew zalam ne îmana xwe de dirûst e. Heta tê nimêj jî dikitin lê pişt de jî gelek heramî û tişta jî dikitin. Ne sûcê nimêjê ye. Ma haşa tu hatî nimêjê nimêjê berê te da xeletiyê gotiye vê tiştê bike. Eva henê bo mirov nabitin mîsal. Lazim e însanê mu'min tişta qenc xwe re bêxitin mîsal û gorê wê haş pênc wext nimêjê xwe hebitin. Xwedê Teala Ezze we Celle ew kesên nêv me de heger pênc wext nimêjê xwe nekir Xwedê Teala pênc wext nimêja bêxin nasîbê wa û heta mirinê wa îbadetê xwe berdewam bikitin. Xwedê Teala Ezze we Celle me û zirriyeta me ji terk û salatiyê muhafaze bikitin. Xwedê Teala Ezze we Celle roja qiyametê me gel nebî û sidîq û şehîd û suleha heşr bikit. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifune ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.